Lamsogo haino hai nai tongnai jotto khapangni takhuk tei bukhuk songno tini norok bagwi haino hai Tripura hasteni kwtal job notification twi phaijak friends song. O jaga apply khlaimani bwrwi chwla jotoni bagwi vacancy phai sokphaijak, vacancy bo belai kheno kwbang friends song, norok nugwi tongo o jaga mokol baithangno 3000 oro vacancy phai sokphaijak. Chwng o jaga tabuk saimanlainai norok nangkukmani education qualification, salary details, boni simi apply khaina bwswk last date, o detail o chwng tabuk kaisa kwrwi tei kaham khe saimannai. Nai tongnai aboni bagwi norok video no puila simi paithak jora jotto detail kaham khe saimanna bagwi. Friends, chwng chenglaisina asle kari video ni digi. Puila chwng saimanlaino o jaga o notification ongkhor phaimani, boroni simi notification ongkhor phaikha o detail rokno. Friend, norok nugwi tongo oro norokni mokol baithangno oro srai srai khe swijak friends, o notification ongkhor phaikha mo hwnkha khe Central Bank of India ni simi official notification ongkhor phaikha friends song. Oboni pore chwng yang twrwk twrwk tei nangkukmani detail rok saimanlainai o jaga o. Nugwi tongo norok omo tabuk o jaga belai kheno kaham kheno oro clear bai swijak norok nugwi tongo tentative vacancy 3000, omo se bisi phano teibo phai mano friends song. Tei oro opening date rwkha norok oro apply khlai mansinai, registration khlai mansinai, o date hwnkhe norok nugwi tongo 21 tarik February 2024 ni simi norok apply khlai mannai. Tei oro last date rwkha apply khainani bagwi mo hwnkhe 6 tarik March 2024, o din jora norok oro jara apply khaina hwnwi uansugwi tongnai norok obviously apply khlai mannai. Aboni pore chwng nugwi tong phiro haino hai oboni thik tola o no mo khe date of online examination bagwi oro swi rwjak friends song, norokni exam naharjaknai mo khe 10 tarik March 2024, o dino norokni exam naharjaknai. Oboni sai bisi phano date change wngwi mano friends song, obo norokno o jaga o tentative babe o jaga o swi rwkha borok. Hwnkhe friend, oboni pore chwng yang tei nailainai tei nangkukmani o jaga naijaknai tongo details, vacancy details rok haino hai chwng oro tabuk nugwi tong phiro oro 3000 nokni puila saka orok chwng aswk bar bar to naina nangliya friends song, oboni pore chwng tabuk tei nangkukmani o jaga nailainai friends song, norok nugwi tongo number 2 oro swi rwkha omo khe eligibility criteria, oro norok apply khlainani bagwi norok Bharatni nagorik hwnkhe apply khlai mannai, Bharat hakotorni jotto hasteni lukurok apply khai mannai, bwrwi chwla jottono apply khlai mannai jara qualify wngjak norok. Hwnkhe friend, norok oro apply khainani bagwi qualification bwswk nangnai obo ang nokno phunuknai friends song, aboni bagwi naitongdi o video no paithak jora norok kaham khe saimanani bagwi. Hwnkhe aboni thik tola o chwng tabuk nugwi tongo o jaga o jottono details swi rwjak, puila o jaga age rwi rwkha friends song, oro apply khainani bagwi nokni age bwswk thik bwswk nangnai bo swi rwkha. Oboni thik tola o education qualification swi rwkha, aboni pore o jaga medical fitness rokni bagwi borok details swi rwkha, obo chwng tabuk kaisa kaisa saimanlainai, puila chwng age ni somondi saimanlainai. Oro norokni date of birth wngna nangnai borok oro swi rwkha friends song, 1/4/1996 theke 31/3/2004 jora twi jori norokni keboni date of birth wng tongkha norok oro apply khlai mannai. Tai o jaga o norok nugwi tong phiro haino hai age relaxation bo mannai jara ST, SC candidate rok, obo hai khe borok o jaga swi rwjak friends song. Omo hwnkha khe jara general candidate borok bagwi simi oro swi rwkha friends song, jara ST, SC wng tongnai norok tai 5 year age relaxation mannai, ang nokno phunuknai abo bo norok naitongdi aboni bagwi o video no paithak jora. Oboni thik tola norok nugwi tongo education qualification obo swi rwkha friends song, oro apply khainani bagwi norok je kono board o, je kono university o jori norok kunu kisu stream mane arts phano wngkha, commerce phano wngkha, science twi phano jori norok kebo graduation wngjak hwnkhe norok oro apply khlai mannai friends song. Uanna kwrwi jara omo hai education qualification jori tongkha khe graduation wngjak hwnkhe norok apply khlai di. Tai khe norokni o jaga haino hai tei kaisa nangkukmani oro swijak friends song, o jaga borok swi rwkha 31/3/2020 ni sai 20 ni pore jara complete wngnai graduation, borokni bagwi se o jaga o apply khainani bagwi nai borok o jaga sujok rijak friends song, tai oinorokni bagwi hinkhe to oro kunu kisu swiya borok. Obo hai khe borok rwi rwkha jara 31/3/2020, norok confusion ta wngdi, o date ni pore jara graduation wngnai norok oro apply khlai mannai. Aboni pore haino hai norok nugwi tong phiro haino hai oro physical tai medical fitness ni somondi swi rwkha friends song, obo tang nung sana nangya, norok nijino sai mano friends song, oborokno chwng aswk naithaliya. Oboni pore chwng je nangmani oborok simi nailaisinai, oro haino hai nugwi tong phiro number 3 o omo khe nangkukmani friends song, selection process oro swi rwkha friends song and other condition rokno swi rwkha friends song, obo chwng sai manlainai. O jaga registration process ni bagwi swi rwkha friends song. Norok nugwi tongo oro official website rimani. O website o thangwi norok oro apply khlai mannai friends song. Tei o jaga norok bahai khe apply khainai abo step by step borok swi rijak, abo ang nokno phunuknai friends song, naitongna bagwi paithak jora. Tei oro norok nugwi tongo joto details swi rijak friends song, oro kaisa kaisa norok kaham khe norok oro pori nai mannai friends song. Ang o notification ani video ni description box o link ri rwna, tei thangwi norok taisa download khlainai. O notification taisa norok kaham khe pori nai phidi friends song. Aboni pore chwng yang tei sai manlaino aste aste. Oro selection process rijak friends song, o selection process chwng tabuk nailainai. Norok oro exam kaisa ma rwnai friends song, oro norok nugwi tongo online ni bisingtwi exam ma rwnai. Norokno question swngjaknai objective type question. Tei oro pasta section tongo, norok nugwi tongo. Puilani section norok nugwi tongo oro quantitative general English tei oro reasoning aptitude and computer knowledge, omo hai khe norokni o jaga o subject ni question swngjaknai. Tei number 2 o tongo basic retail, omo hai khe norok oro kaisa kaisa joto nugwi tongo number 3, number 4, number 5, oro omo hai khe pasta section tongo friends song. Oboni pore norokno haino hai nugwi tongphiro norokno select khlaijaknai. Selection will be based on merit list. O norokni je vacancy phai sokphaimani obo borok norokni exam rwmani pore norokni o exam ni je mark nainai norokni o jaga merit list ongkhanai friends song. Oboni bisingtwi norokno ulo select khlaijaknai. Obo norok nugwi tongo oro clear khe swijak friends song. Obo joto norok taisa porinai naiphidi, ang ani video ni description box o notification link riwano, aboni twi thangwi norok taisa download khainai, obo se porinai di. Tei oro local language rok norok proof ma rwnai friends song. Norok tabuk jesa state ni phano wngwi tongkha, a state ni norok local language ma nangnai. Abo hai subject twi norokni kaisa kaisa jodi subject twi porijak tongkha norok oro apply khlai mannai. 8 pass ni phano rwi mano, hai khe 10 ni phano rwi mano, 12 ni phano rwi mano, tob local language jodi twi porijak hwnkhe jekuno nugwi tongo teibo kaisa kaisa jotono detail. Obo norok kaisa kaisa naithang se tei reservation ni bagwi borok swi rwkha tei hwnkhe kaisa kaisa norok oro naithang se friends song, oro jotono detail swi rijak. Tei norokno o jaga o job naharjaknai mo hwnkhe 12 months ni bagwi friends song, oro norok nugwi tongo detail. Oro jotono swi rwkha friends song, oborok norok taisa nai manphinai o notification download khlainai. Oboni pore yang teibo nangkukmani detail tongo, oborok norok kaisa kaisa naithang se friends song. Tei norok oro salary mannai, oro stipend swi rwkha friends song. Jara rural area o tongnai oborok bo jotono same pro 15,000 khainai norok protek mas beton mannai, obo hai khe borok oro detail swi rijak. Hwnkhe aborok naimani pore chwng yang teibo nangkukmani teibo tongkha chwng tabuk nailainai aste aste. Yang tora tong nailainai friends song, oborok teibo nangkukmani tongmano o jaga o, tei o jaga age selection sombonde swi rwkha friends song. Obo hwnkhe oro norok nugwi tongo Scheduled Caste tei Scheduled Tribe 5 year khlainai age relaxation mankha friends song, belai kheno kaham kok. Hwnkhe ang nokno puila sakha je ang nokno phunuknai hinwi, norok tabuk mokol baithang nukha. Aboni pore yang teibo nangkukmani oro jani jani teibo age relaxation ni sombonde oro swi rwkha friends song. Oborok to chwng naithaliya, sini simino chwng o jaga o nailai siwani, aboni bagwi nai. Hwnkhe friend o jaga teibo nangkukmani tongkha khe chwng teibo nailiya friends song, yang aste aste naithaliyano tei nangkukmani tei tiro tong o jaga o. Hwnkhe norok oro nugwi tongo oro teibo application fee rok sombonde bo swi rwkha friends song. O jaga application fee sombonde oro hwnkha khe jara ST, SC 600 nangnai friends song, GST plus soho oro borok sankha. Obo hai khe onyo rok bagwi bo oro norok nugwi tongo PWBD candidates rok bagwi 400 taka. Tei all other candidates rok khe oro 800 taka khlainai application fee sanjakha. O hai khe norok jara apply khaina muchung khe apply khlai manai friends song, tamo khe mo o jaga o norokno permanent job naharya friends song. Oro norok nugwi tongo clear bai swijak, hwnkhe aboni pore chwng yang teibo nailiyano nangkukmani teibo tongkha khe chwng teibo kaham khe nailaiya friends song, aswk oborokno to chwng je nangmani omo tongmorok bo naikhe no tei. Aboni pore norok nugwi tongo oro bahai khe apply khainai borok oro details swi rwkha friends song, norok oro nugwi tongo borokni official website. O website o thangwi norok apply ma khlainai, aboni pore norok o jaga kaisa apprenticeship portal hinwi kaisa mannai o website o hamani pore. Oboni thangwi norok o jaga o Apprenticeship with Central Bank of India hinwi kaisa norok o jaga click khaijakna mannai, o jaga norok click khaino apply ma khlainai, obo hai khe kolom o jaga ri rijak friends song. Norok nugwi tongo oro jotono kaisa kaisa detail, oborok norok teibo kaham khe porinai naidi apply khaina swkang. Obo hai khe ang nokno ma sao, aboni pore yang norokni bagwi teibo swi rijak, oro norok nugwi tongo kaisa kaisa joto detail o jaga o appearing for interview rok bagwi bo swi rwkha friends song, norok nugwi tongo final result rok sombonde jotono swi rijak. Obo kaisa kaisa norok joto naithang sidi tei o jaga chwng vacancy detail sai manlainai. Oro chini Tripura ni bwswk vacancy phai sokphaijak, oborokno ang tabuk nokno phunuknai. Hwnkhe chwng tabuk nugwi tongo o jaga Tripura ni bagwi oro vacancy phai sokphaijak total satta. Hwnkhe belai kheno vacancy kom, norok jara apply khaina muchungnai obviously apply khlai mannai. Tamo khe o jaga belai kheno vacancy kom. Hwnkhe tini video aswk sinai, taithok naijaknai kwrwikha. Norok joto naithoknai belai kheno hambai. Omo hai kheno ani channel ni bisingtwi norok sob somoi Tripura hasteni government job notification, bara hakotorni government job notification manwi tongnai. Aboni bagwi bell icon press khai di. Tei subscribe khai tondi, jephru ang video upload khai aphuru norok sobse swkang notification mana bagwi bo. Hwnkhe tini video aswk sinai, norok naithoknai paithak belai kheno hambai.